Whakatau. Kia ora e te whanau, tena koutou katoa, nau mai, piki mai, whakatau mai ra. Tena koutou katoa. Karakia. E te Atua, hou mai ki a mātou, tōu rangimārie, tōu aroha, tōu kaha, tōu māramatanga mō tēnei rā. Āmine. Hei mō koe i a mātou e Ihoa, hei tohutohu i a mātou mahi katoa. Ko koe anō hoki hei whakakaha i a mātou, kia whai korōria ai koe i a mātou mahi katoa. He mea tīmata, he mea mahi, he mea whakaoti i roto i a koe, kia whiwhi ai hoki mātou ki te ora tonu, i te mea e atawhaitia nei e koe, ko Ihu Karaiti hoki tō mātou Ariki. Āmine. Nō rātou hoki te rangatiratanga o te rangi, for theirs is the kingdom of heaven. Ka whakamārietia hoki rātou, for they will be comforted. Ka riro hoki i a rātou te whenua, for they will inherit the earth. E mākona hoki rātou, for they will be filled. E tohungia hoki rātou, for they will receive mercy. E kite hoki rātou i te Atua, for they will see God. Ka huaina hoki rātou he tamariki nā te Atua, for they will be called children of God. Nō rātou hoki te rangatiratanga o te rangi, for theirs is the kingdom of heaven. Ka koa koutou ina tāwai rātou i a koutou, ina whakatoi, ina puaki i a rātou ngā kupu kino katoa mō koutou, he mea tika he whakaaro ki ahau, for your reward is great in heaven. Kīhai Māori ora, te mea tuatahi, ki te Atua tēnā koe, ki te Papatuanuku tēnā koe, ki te whare nei tēnā koe, ki te hunga mātei moe mai rā. Kia ora mai koutou katoa. Ngā mihi mahana ki a koutou katoa. Ki te Atua tēnā koe. Ki te Papatuanuku tēnā koe. Ki te whare nei tēnā koe. Ki te hunga mate moe mai rā. Ki te hunga ora nau mai haere mai. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou. E te whānau, nau mai, haere mai, ki tēnei whare karakia o tō tātou Atua kaha rawa. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E toru ngā mea, e toru ngā mea, ngā mea nunui, ngā mea nunui, e kī ana, e kī ana, te Paipera, te Paipera, whakapono, whakapono, tūmanako, tūmanako. Ko te mea nui, ko te mea nui. Kakaru Pai e ki ngā tāngata katoa. Ake ake, ake ake, Āmine. Te Atua, te piringa, tōku oranga. Tōku oranga. He honore, he kororia, mā ngā rongo ki te whenua. Ka karo pai e ki ngā tāngata katoa. Ake ake, ake ake, Āmine. Te Atua, te piringa, tōku oranga. Tōku oranga. Whakaria mai tō ripeka ki au, tiaho mai rā roto i te pō. Hei kona au, titiro atu ai, ora mate, hei au koe noa ai. pō. Hei konā au titiro atu ai ora mate hei a koe noho ai. Whakaaria mai tōu rīpeka ki au. Tia o mai rā roto i te pō. He kona au titiro atu ai. Ora mate hei au koe noho ai. Ora mate hei au koe noho ai. Kia tau kia tātou katoa te atawhai. O tō tātou Ariki a Ihu Karahaiti. Me te aroha o te Atua nui. Me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu. Kia tau kia tātou katoa te atawhai. O tō tātou Ariki a Ihu Karahaiti. Me te aroha o te Atua nui. Me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu. Ake, ake, amine. Ake, ake, amine. E te Atua kaha rawa, e tūwhera ana ngā ngākau katoa ki a koe. E mōhiotia ana ngā hiahia katoa. E kore hoki e ngaro i a koe te mea huna. Whakahangia iho tō Wairua Tapu hei whakamā i ngā whakaaro o mātou ngākau, kia tino aroha ai mātou ki a koe, kia tika ai te whakanui i tō ingoa tapu. Ko Ihu Karaiti nei tō mātou Ariki. Āmine.